Kau punyo motor cak indak kon? Sombong nian, mukul nyampak. A few moments later. Woi, punyo dak kon? 12 seconds later. Karet bungkus nasi padang ni, baru punyo motor mak itu. Lah sombong nian, mukul lah nyampak kau. Apo dak uji ko? Banyak gaya, sombong iko. Nyampak kau kan? Antak lah kau. Oh ya, aku tu bukan sombong, aku tu nak nanyo, men kau punyo motor cak ini, ngirimnyo di mano? Makanya, beli motor second berkualitas di Sumber Cahaya Motor Musi Raya Perumnas aja. DP mulai dari 500 ribu, angsurannya bisa nego, garansi mesin, dan gratis oli serta servis selama 6 bulan.